Jotono no lamsogo ani channel o angkai tomong no norok ani channel no subscribe khalai aku angkai subscribe khalai ready ang ketal job advertisement ta online information related video sanam angka phari tini kaisa ketal notification ailenai o notification rijaka IBPS ni bukhakte rijaka notification rijak ma angkai SBI te IDBI bank ni je norok apply khlaijak tongkha angkai admit card release khlaijak kha baik download khalanya norok o video no paithak jarate nai tongdi kamka saimana ni bagai ang description o link ri renai a link ko thangka angka no norok mahai page khulukjak nai o page khulukjak angka o jaga o 21 tarik ni simi 30 tarik December jona norok ni admit card download khlai manai abo angka specialist officer je specialist officer ni bagai je norok apply khlaijak tongkha angkai o jaga o naidi login o tongo norok o jaga o norok ni registration number te password ready password bai man ya gloro captcha tongo o captcha no rui norok login khlaike norok ni admit card download khlai manai ke norok ni admit card no ro mention khlaijak tongnai norok ni exam center bo jaga o ongnai tai norok ni exam bu furungnai abo jotono admit card o mention khlaijak tongnai ingka phaidi IDBI bank ni bo omo haike no rijak tongo description o link tongo aro thangka angkai IDBI ni oba haike page khulukjak nai abo angka junior assistant manager je tlanjakna tongmani abo tomung norok form fill up khlai angkai to admit card release khlaijak ka abo official website o thangdi description ang ri rijak thangka angkai oba haike page khulukjak nai abo 21 tarik December ni simi download khlai manai 31 tarik December 2023 o date ni bisingo norok tomung no admit card norok download khlai manna raknai angkai ang o je link to ri ruano video ni description o norok thangka angkai oba haike page khulukjak nai page khulukjak angkai norok ni o jaga o registration number tai norok ni password hai kaba date of birth rui norok o jaga o captcha rui login khlai ke norok kaham ka saimanai angka ang link to ri ruano video ni description o norok thangi download khaina di gatinin bagam sunong situng